de la cour du palais baronial, on accède de jolis jardins à l'italienne, enrichis de magnolias et d'arbres d'agrumes parfumés. Le jardin est organisé en 8 plates-bandes, divisées par un ressort routier périmétrique central. Un magnifique décor, encadré par la façade intérieure du palais et les arcades qui entourent l'entrée. La coopérative Terra Rossa a lancé depuis quelques années un projet d'apiculture pour la collecte du miel produit par les abeilles et provenant des nectars des arbres fruitiers. Sur les périmètres du jardin, il y a la tour pigeonnier, historiquement utilisée pour l'élevage des oiseaux. La zone verte du palais de Tigiano s'ouvre dans un grand parc des forêts méditerranéennes, caractérisé par des arbres de chênes verts à haute tige et de pignons. La longue allée du Petit Bois termine avec une coffhouse, structure en pavillon utilisée comme décoration architectonique et lieu de détente. C'est comme une immersion dans la nature préservée, dans un environnement qui se prête aisément aux activités de remise en forme et au temps libre des familles et des enfants.